Halo, balik lagi bersama saya Victor Salim dan teman saya Bruce Teofilus Saher. Di video kali ini saya dan teman saya akan membuat video review mengenai tugas-tugas elemen mesin teman-teman saya yang lain. Jadi tanpa basa-basi lagi, mari kita mulai langsung ke videonya. Yang pertama, kelompok 1. Kekurangan umumnya adalah tidak ada efek sehingga video terasa monoton. Kebaikan umumnya adalah suara dan tampilan gambar cukup jelas. Kekurangan khususnya adalah penjelasan jenis transmisi yang kurang detail dan penjelasan pada video ini kurang dalam pemberian gambar penjelasan. Kelebihan khususnya adalah penjelasan cara kerja dalam video lengkap sehingga dapat dimengerti dengan mudah. Penjelasan transmisinya juga jelas sehingga dapat mudah dimengerti. Selanjutnya ada kelompok 2. Kelompok 2 memiliki kekurangan umum tidak ada teks. Kelebihan umumnya adalah suara jelas sehingga dapat mudah didengar. Kekurangan khususnya adalah penjelasan dapat rumus terlalu banyak sehingga agak membosankan. Kekurangan khusus yang kedua adalah penjelasan pada video ini kurang dalam memberikan gambar penjelasan. Selanjutnya kelebihan khususnya adalah penjelasan gambar diberikan dengan jelas sehingga dapat dimengerti dengan mudah. Dan yang terakhir, kelebihan dan kekurangan komponen diberikan dengan penjelasan yang jelas. Selanjutnya ada kelompok 3. Kekurangan umumnya adalah tidak ada teks penjelasan. Dan kebaikan umumnya adalah suara dan tampilan jelas. Lalu kekurangan khusus. Kekurangan khususnya adalah penjelasan jenis transmisi yang kurang detail dan penjelasan pada tali baja masih kurang. Kelebihan khususnya adalah tali simpul baja diberikan penjelasannya. Dan yang terakhir, penjelasan transmisinya juga jelas sehingga dapat mudah dimengerti. Next, ada kelompok 4. Kekurangan umumnya adalah pengambilan video yang kurang baik sehingga kualitas video yang dihasilkan agak kurang menarik. Selanjutnya ada kebaikan umumnya. Kebaikan umumnya adalah kualitas suara dan background yang diberikan lumayan enak untuk didengar. Kekurangan khususnya adalah pembahasannya kurang sesuai dengan topik. Pembahasan yang diberikan agak melenceng kemana-mana di luar topik yang diberikan. Dan yang selanjutnya, penjelasan pada rantai juga tidak terlalu lengkap. Kelebihan khususnya, pemberian sumber pada materi yang dimana sumber yang mereka ringkas dicantumkan pada bagian-bagian akhir. Dan yang terakhir, diberikan penjelasan aplikasi pada materi. Selanjutnya kelompok 5. Kekurangan umum yang pertama adalah materi dijelaskan dengan PPT yang kurang menarik. Kebaikan umumnya, penyampaian materinya dijelaskan dengan baik oleh anggota-anggota kelompok tersebut. Kekurangan khususnya, pembahasannya pada konstruksi sabuk yang kurang jelas dan penjelasan pada temperatur yang belum detail menurut saya. Lalu kelebihan khususnya, penjelasan pada materi sangat lengkap dengan gambar yang cukup menarik. Dan yang terakhir, diberikan penjelasan karakteristik yang cukup bagus. Untuk kelompok 6, kekurangan umumnya adalah kualitas suara yang kurang baik. Kelebihan umumnya, kualitas gambar yang baik. Jadi agak timpang kekurangan dengan kebaikannya, di mana suaranya yang baik, tapi ya gambarnya kurang. Lalu kekurangan khususnya adalah tidak diberikan pembahasan tentang kesimpulan, serta beberapa materi tidak diberikan penjelasan gambar. Kelebihan khususnya, penjelasan pada materi sangat lengkap, dan diberikan penjelasan tentang cara perawatan sabuk V. Lalu yang selanjutnya kelompok 7, kekurangan umumnya adalah anggota kelompok kadang masih terlihat seperti membaca teks. Jadi ada beberapa bagian di mana teks tersebut kadang sangat mengganggu karena dia ngadep bawah, atas, kiri, kanan. Dan kebaikan umumnya adalah materi yang disampaikan cukup mudah untuk dimengerti karena sudah sangat ringkas. Kekurangan khususnya, dasar teori yang masih kurang sehingga bahan yang diberikan seperti tidak jelas. Lalu beberapa materi tidak diberikan penjelasan gambar, yang seharusnya diberikan gambar malah nggak ada. Lalu selanjutnya kelebihan khusus, penjelasan pada rumus pada materi disampaikan dengan jelas dan baik. Dan yang terakhir, penjelasan jenis-jenis diberikan dengan gambar sehingga mudah dimengerti. Selanjutnya untuk kelompok 8 sampai habis akan dijelaskan oleh teman saya Bruce. Untuk kelompok 8, kekurangan umumnya ada di pembacaan yang salah dalam penjelasan materi. Lalu, kelebihan umumnya, bagian editing dalam video ini diedit dengan sangat menarik. Kemudian, kekurangan khusus. Kekurangan khususnya yang pertama itu materinya itu disampaikan berulang.
Kemudian yang kedua, beberapa materi tidak diberikan penjelasan rumus sehingga menjadi kurang lengkap. Kelebihan khusus pada kelompok 8 ini yang pertama, penjelasan pada materi yang disampaikan dengan baik. Lalu kelebihan yang satu lagi ada di penjelasan materi yang diberikan dengan animasi. Kemudian ke kelompok 9, kekurangan umumnya ada di semua frame dari record videonya tidak full screen sehingga terlihat terlalu kosong. Kemudian kelebihan umumnya ada di penjelasan dari tiap orang yang sudah bagus. Kekurangan khusus dari kelompok 9 ini ada di penjelasan materi yang mungkin bisa lebih singkat. Kemudian bisa ditambahkan gambar pada setiap penjelasan. Kelebihan khususnya yang pertama, penjelasan perbandingan sistem transmisi sudah baik. Kemudian materi pada kelompok 9 ini juga disampaikan dengan baik. Lalu kita ke kelompok 10. Kekurangan umum kelompok 10 ini bisa ditambahkan beberapa cuplikan video sehingga penjelasan materi menjadi lebih jelas. Kelebihan umumnya, video ini diedit dengan bagus, di mana kualitas dan suara background baik. Kemudian kekurangan khusus yang pertama, penjelasannya mungkin bisa disingkat biar dapat dipahami dengan mudah. Lalu yang kedua, pada kelompok 10 ini kesimpulannya itu bisa dijadikan satu kalimat utuh agar lebih baik. Kelebihan khususnya yang pertama, semua penjelasan diberikan dengan gambar yang detail sehingga materi ini lebih mudah dimengerti. Kemudian pada kelompok 10 ini penjelasan bagian dari sejarah dan perkembangan transmisi sangat lengkap. Lalu kita ke kelompok 11. Kekurangan umum kelompok 11 ini ada di beberapa suara perorangan yang audio suaranya kurang baik. Kebaikan umumnya ada di animasi yang sangat baik dari cuplikan video dan juga gambarnya. Kekurangan khusus terdapat di penjelasan sejarah dan perkembangan transmisi rantai terlalu panjang. Lalu pembahasan kesimpulan terlalu panjang sehingga kurang mudah dipahami. Kelebihan khususnya ada di pembahasan bagian sejarah dan perkembangan transmisi rantai yang sangat detail dan lengkap. Lalu pada bagian pembahasan aplikasi terdapat video nyata aplikasi. Kemudian kelompok 12 yang terakhir, kekurangan umumnya terdapat di penjelasan videonya yang terlalu kaku karena masih menggunakan PowerPoint. Kebaikan umumnya ada di video dan audio yang sudah baik. Kekurangan khusus pada kelompok 12 ini terdapat di materi yang dibahas hanya berupa PowerPoint. Kemudian kelompok 12 ini juga tidak ada video nyata dari materi yang akan disampaikan. Kelebihan khusus pada kelompok 12 ini ada di materi yang dibahas dengan baik dan sangat lengkap. Lalu kelompok 12 ini juga memiliki materi yang baik dan cukup singkat sehingga dapat dimengerti dengan mudah. Kemudian kita masuk pada bagian penilaian. Untuk penilaian pada kelompok pertama kami memberikan nilai 8,5. Kemudian kelompok kedua kami berikan penilaian 8,7. Lalu kelompok 3 mendapatkan nilai 8,3. Kelompok 4 kami memberikan nilai 8. Lalu kelompok 5 mendapatkan nilai 8,2. Kemudian kelompok 6 mendapatkan nilai 8,8. Lalu kelompok 7 mendapatkan nilai 9. Lalu kelompok 8 kami memberikan nilai 9,5. Lalu kelompok 9 kami memberikan nilai 8.
Pada kelompok 10 ini kami memberikan nilai 8,5. Kelompok 11 kami memberikan nilai 8,6. Lalu yang terakhir kelompok 12 kami memberikan nilai 8,9. Untuk urutan peringkat pada penilaian kelompok, pada peringkat yang ketiga kami memberikannya kepada kelompok 12. Kemudian untuk peringkat yang kedua kami memberikannya pada kelompok 7 dengan nilai 9. Lalu pada urutan pertama kami memberikan nilai terbaik pada kelompok 8 dengan perolehan nilai sebanyak 9,5. Sekian review vlog tugas elemen mesin 2 dari kami. Apabila ada salah kata dari kelompok kami, mohon dimaafkan. Sekian, terima kasih.